Lakhang Korapho Nilip MAC constituency Risak Hidi keparlo angkang General Pathu Aklam puthot Phre chiklo niphai throksi arni suri kethom sose APHLC lapen Congress asong pen che-osi BJP arat chari asong along chepa-okdun. Pinpur me Nilip MAC constituency along kedamtang arni anta mass joining ajaimek dengponlo. Bonta non anta BJP arat chari asong along kachepa-okdun jutjelang. Lasonsi pini lethot ta Lakhang Korapho Nilip MAC constituency keparlo General Pathu Aklam along BJP mass joining ajaimek pamanpon phongpho kechok arni pharo lapen suri armu Karbi Anglong Autonomous Council Serang Hoi kangni manpeng kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon asorkar along kimi ketheklong pen BJP arat chari asong along chepa-okdunlo. Jasemet Risak Hidi keparlo kre throksi sose arong arat lapen Koilamati ahavar, Langsomepi ahavar, Kadomari Mai Timung ahavar, Upper Deigrum Lokhiram Rongphar arong lapen kaprek kaprek kadokave polling center along sirkep sose arat mate bang suri kethom sose arat BJP arat chari asong along chepa-okdunlo. Risak Hidi ahavar Bura Tisso arong asar Bapuram Tisso ahong pharla along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan man pen kachipisi asin arongtin arong asar lapen mekar atum pen cherap chetopet pen vopi sangtum aman apeng pen chipi chipajir dunsi CEM ahin pen Risak Hidi ahavar aphan kaiketa neli tengne un-e pusi kachoro pajirpon. Laso amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang nangchetongdun. Laso along MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, EM Richard Tokbi, local MAC Pabitra Rongpi, laso amei kepachunponji aphan rat atum aphan kepangrumpon rat asai klembangphu Jiren Ingti lapen ongdung MAC kethe keding atum chetongdun. Nilip ahavar along MAC Pabitra Rongpi inglong lapen thoi aphan kelangpon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon akimi theklongsi pini lapu-an nelitum BJP along chingbedun untilo pusi klardak pen rat atum chethanpon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningjepon ke ajat asai le klem setame sorkar alongsi cherap chetodun nangji. Lalote kachingthur asai amo anta klem rappet longpo pusi ningjepon. Alangli pen kaningjepon ke Risak Hidi Tokolangso ahavar anat kedo arat atum aphan chiklo jonni angbong pen longle patta piponpo lapen tovar selamponpo pusi chechakpon. Mei along ongdung BJP arat chari asong aphan ning kachethe atum chetongdunsi mesen pen mei pajutpon. Ye ba keta Nilip constituency angkang along ka pogimi akemang ta manya kota Ronji, sida local MAC Pabitra Rongpi pen chingvaisi atim ko diski bini ma pula sohut dak laso Risak Hidi kedo arat kedo-an arong kedo-an atum aphan akejoi pen longle patta kepiponji aphan neli pangdak cholo. Lapen halaso arni November 24 arni longle patta lapen ketovar, APDC atovar pen chenglok dak Risak Hidi to Tokolangso. Laso atovar tame nisit pen nelitum aphan lo nanglo do. PP atovar ma kenangsot. Chief Minister si tokje pen pilo, si nisit pen North Eastern Council pensi laso scheme kedengponpo, si dak black topping mesen keklem ponji pusi neli kangdak ponlo lapen klemponpo. To sir, ladak patta kepi abang ke meyadi patta si pi ma sir? Meyadi. Meyadi lo dei. Oh. To, to. Te la nangli ahin pen pipilo ladak asai kedengpon ke sir? Open stage ta dak pipo. Kan te nang nang ibang hongprong lo. Te la pini abang ko-an atum si dak mass joining lo sir? Bang suri kethom sose atum si dak kejoin lo APHLC pen Congress. Ante la Nilip along ke mass joining pini pen batai pholo, ta pini first time lo ma sir, la-an monit ke-ong ke? Oh, pini aphai abang ongchet, aphrang abang kejoin atum ta aphai ong ke suri ni suri thom. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.